Naibag nga, malam. Nakuyuman kan natulong malam. Kaya minandanang ko iti kablaw. Tunggal may sa kada kayo. Karo dag iti kakabagyan nga dati baba. Simpu manan iti panaglalayos. Simpu manan ti bahay ti panaman yun sapay kumay ti apo tanasayat kayo kakailian diti kata diti lugar iti kailukaduan. Ken kastamot dag iti kabanbantayan iti problema iti panahon nga kastoy ket iti kuna tayo nga daytoy panagriday iti daga. Idandanon ko iti kablaw kada kayo iti nagan iti apo tayo nga ni Jesucristo. Sakay kumay, tanasayat kayo, kinaiwanan kayo, nasiglat kayo, kung nakaradkad tunggal maysa, para kayo nga agdungdungag iti dayting nga malam. Anya ti ebidensya nga iti maysa nga tao ket pudpudno nga naisalakan. Hangko mo no namin anong record ko dito nga may thank deserving mat and worth it mat. Nga hanga sayang nga panag-record kapusta dayti ti kaduan nga sa lugsud iti tunggal maysa kadato. Anya iti ebidensya, preacher, kausa nga mangipakita nga pangkita nga isa ket pudpudno nga naisalakan. Kasi adatay iti panahon nga no nagtakder ka di sangoanan naisalakan kan. No aday naramid mo di sango nga pinirma ang piyesor no naisalakan kan. So nagrabaw dagiti nga basaran, dumteng iti tiyempo, dumteng ti panahon, makita mo awan pa nagbalbaliw na di tao. And yet, dapat pinirmahan na. Nag-is or no matijay, nagtakder mo ti sangoanan, nagsangit-sangit pa Kumanay ka dagi nga batayan tayo nga pangkitaan iti maysa nga kuna na nga inmawat iti Dios. Nga iso nakatpudpudno nga naisalakan. Iti dahil nga malam, dahil iti kahit po nga martilyuan, kan sapay kuma iti sangwanan iti Dios. Makatulong na ito Nga habang asto iti panawan, nakuyon, hantay unay nga makakuti-kuti, tarubayan. Sapay kuma iti sangwanan iti Dios, makatulong na ito nga adult tayo, nga mga itad iti kinasigurado, iti namnama, iti tunggal maysa, nga talaga nga pudpudno kung may simpatay iti pamati tayo, iti sao ti Dios. Ada dagiti makita nga lima nga ebidensya, nga makatulong kada tayo. Makatulong nga mangisigurado, nga mangkitaan tayo, no talaga nga pudpudno nga naisalakan tayo. Diyo mo na ang ebidensya nga makita dito kat dito ebidensya, di ko natin nga the written evidence. Dito ebidensya nga naisurat. Ano ko na tayo nga ebidensya nga naisurat, I am referring the Bible. The Bible itself, kat ibaga na kada tayo nga amin nga imawat kin Jesucristo nga manubot kin mangisalakan na, nga kat aday iti biyag na ang ganayon. Nagunod na di pa nakaisalakan nga diay, ijay tiyempo, nga talaga nga sincero, kan napudnong, nga inadbitar na, kaninawat na ni Jesucristo, nga manubot kan mangisalakan na. Iti libro ti 1 John chapter 5, na isurat ti sao ti Apo. 1 John chapter 5, verse 11. Kunay ti sao ti Apo, and this is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Di na napatikijay nga pagbatayan tayo kat daytoy iti pamanaknak nga ebidensya. Nga da kayo, nga ikat inikan iti Dios. Referring dagi inmawat kini Jesucristo nga manubot kan mangisalakan na. Referring ka dagi tinagaksiptar kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan na. Kahit kung ibaga kada kayo, naadaan tayo iti biyangag na nayon. Kat dayti nga biyagag na nayon, nga kat nagtaod, kat nagapu, kini Jesucristo. No sino kada kayo ti adaan? Iti anak kanya na. And that is by faith. And he that hath the Son, kat ada iti biyag nang nanayan. No kuna tayo nga kada kayo kat awan, hanyo nga inawat, hanyo nga inaksiptar nga ni Jesucristo ti mangisalakan ni biyagyo, awan iti biyagyo nanayan. Pangkay 13, these things, inulit namanan, have I written unto you
that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have adan iti biyag mong nanayon, and agtuloy ka, and that you may believe on the name of the Son of God. And tapno agtuloy ka. Kada kayo ngayon mawat ka ni Kristo Jesus, itinaga na, ngayon nawat yu, pinatiw, iti misyon na nga isuna di mangisalakan, referring kini Yesu Kristo, kahit kung nga may baga dito, insurat ko kada kayo dito, in turong niya po nga may surat dito nga letter kada kayo, indalan nak ti apo nga may surat dito kada kayo, tapno mamuan yung ada, iti biyag yun nga agnanayon, at the time nga nawat yung nga sincero. So adayo ko na tayo nga written evidence, maga po mismo, dagiti adipan iti Diyos, halang nga dito John, mapan kayo iti Roma, mapan kayo amin halos every book, nang dito lang ti pagbatayon tadata, nga ebidensya nga nalatak nga kuna nang amin kayo ngayon mawat kanya si Kristo. Dito iti ebidensya. Ada iti biyag yung nanay. So di ay, di ebidensya tayo nga muna, nga datayo kat puno nga na isalakan, no si pupuso nga inawat mo ni Kristo Jesus, ibiyag mo, anybody, it was written, anyone, amin kada kayo nga nagtalak ka ni Kristo Jesus, nga manubot kan mangisalakan na, nga di inaramin na di krus ti Kalbaryo kat puno kat iso lang ti mangisalakan, the promise is given, adan iti biyag yung nanayon. The time ngay naramid mo di ay. Ngay nawat mo ni Yesu Kristo ti biyag mo. So that is the first evidence nga kahit kung i-share ka na. Alright? Second evidence. The inward evidence of the Spirit. Ito yung inward na ebidensya, iti Santo Espiritu, iti presensya, iti maysa, nga kunana ngayon mawat iti Diyos. The first, di ko natin nga written, di si maruno, dito di sumaruno, kung natin kat jay inward. Ada iti mangpanpanaknak ti ununag tayo nga datayo kat anak ti Dios. Naisurat iti sao ti Dios. Roma 8:16. Roma chapter 8 verse 16. The Spirit Himself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Iti Espiritu ti Dios, referring iti makitalo nga persona ti Dios. Mismo nga isuna, panpanaknakan na. Isuna ti mang panpanaknak, iti unag tayo, ti Espiritu tayo. Nada tayo kat anak iti Dios. Iti Ephesians chapter 1 verse 12, na isurat iyay nga amin nga nagdengeg, nga nalpas nga nagdengeg, kininawat na ni Yesu Kristo, di tiyempo nga diay, iti Santo Espiritu kat nagtaeng kada tayo. Agyagyan kada tayo. Dahito iti balay iti Diyos iti daga. Han nga di kapilyayo na paranyo dag sa apa. Iti balay iti Diyos iti dagakat. Dahito bagi. Dahito anak iti Diyos. Dahito iti nagtangan na. Nga pamanaknak. Nga dati kot baginan. Nga dahito iti rason nga han nga maluganan iti anak iti Diyos. Itata. Iti Santo Espiritu kat ada kadagitin mawat ka ni Kristo Jesus nga manubot ka ng salakan na. Namukasat no nga amo. Nga iti Espiritu ti Dios kat adda ti unanad ko. Dahiti ti muna. Ada di panang bisin. Ada di panang bisin iti na espiritualan nga banag. Anya dagi na espiritualan nga banag ngat ada ti panagtariga kay. Since iti maysa nga tao kat ada ti Santo Espiritu kanya na. And iti Santo Espiritu kat trabaho na, kat isuna iti author iti scripture. Kat dayto iti wagas iti Dios nga magisautat ta, iti maysa nga naisalakan. Ada ti panagbisin na nga agdengeg iti saut ya. Ada ti panagtariga nga amuon iti saut ti Dios. Ada ti panangibisin iti saut ya kung amuon na. Amuon na pa iti mangisalakan na. Kanang isalakan kanya. No awan di kada kayo nga kunan naisalakan ka nang awan mo respetom ti saut ti Dios. Imbis nga dati kasaba, madamak cellphone dita, awan ti interes mo, makichismis ka diyaw nagtikapilyang, awan interes mo ti sa Sunday school kang sa uwi ti apo, magpanaknak lang kang naisalakan, awan ti kagaganay-gayam, ti sao ti Diyos, awan ti Espiritu ti Diyos kanyang, tadi ti trabaho ti Diyos, Santo Espiritu. Trabaho na, yamamulong na kanyang. Yes, digda kapay, kina Hesus Kristo. Ibiyag mo. Nalawag Pangduwa, kasat nung mapanak na kada ti Santo Espiritu. Hanggang nga makita, ng ebidensya, ada isuna kanya, kanununag ko, panak na ti Espiritu.
Ada yun na santuan nga tarigagay nga mga amuti Dios. Di may kadwa kat ito eh. Ada yun na santuan nga tarigagay nga itag-ay ni Hesus Kristo. Iti John chapter 14, 15, 16. Kat itrabaho ti Santo Espiritu kat isuro na kada kayo ti kinagpaiso. Iturong na kada kayo tagpaiso. Isungay na tagtrabaho nga mangidurong kanya mga amuti ti Dios. Adalan iti so ti Dios. Agsamitar iti so ti Dios. Itrabaho ti Santo Espiritu pa eh. Kat idalam da ka. Kaniturong da ka. May tag-ay ni Hesus Kristo. He will glorify me. Kuna ni Hesus Kristo. Hana nga itag-ay ti bukbukon na. Hindi ka titag-ay na ni Hesus Kristo. Iti may nga tao nga dati Santo Espiritu ti biyag na titag-ay na haan nga di sikta. Reliyon. Ti itag-ay na ni Hesus Kristo ti biyag na. Dahil ti number 1 nga dahil puso kung panunot na nga may tag-ay ni Hesus Kristo. Nga ni Kristo kat madayaw. Nga ni Hesus Kristo agsubmitar iti tao ka ni Hesus Kristo. Dahil ti pamanaknak iti Santo Espiritu iti biyag na. Idi kat aslawang kagaganay gayam nga maawatan ni Hesus Kristo taktakot apeng adati ninad nga maluklukatan ti kapanunot ang ninad nga maawatan ti sao ti Dios. That is because iti presensya ti Santo Espiritu. Nalawag diay. So dijay ti kunak nga bunga. Ebidensya nga may kadua. Ebidensya iti nasantuan nga Espiritu. Di panang bisin iti kinapudno ti Dios. Panangitag-ay kini Hesus Kristo. And since ada ti Holy Spirit kanyam, since He is a holy, ada di holiness, di biyag nga panagtarigagay nga nalinis. Di biyag nga agbiag para iti Diyos. And di jay ti ebidensya nga dati Santo Espiritu kanyam. Luawan di jay, kahit nangasawan, ang kapay makonsinsya nga agbasbasol ka, awan tayo mangkonsinsya kanyang nga mga agsang sangit tununag mo. Kung ano nagbasol ka, ti may sa nga mapasamak ka da ti Santo Espiritu katag sangit, no mo makita di panagkonsensya, kat nasa wana ka nga na isa nga. Awan di Santo Espiritu kanya. Deti matulo. Makitalo. Di ebidensya, iti panakabuo na kaya. May suruan tayo, nga kuna tayo, kahit mo ka dito ma-born again. Awatan ni Jesus, sino ti kahit na mga awat ka ni Jesus? Siya. Okay, kahit mo nga, nawat mo ni Jesus and then born again kan. No. Mistake there. When you try to study it in John chapter 3, kuna na, iti may isa nga tao. Ngayon, mawat ka ni Kristo Jesus. In mawat isuna, kan naawatan natin kinagpaiso, kan nabaalan na nga, awatan ni Jesu Kristo, kat gapusta na born again. Haan nga, awatan ni Kristo Jesus, tapno ma-born again ka. Rather, you need to be born again for you to be saved. Tapno maawatan ti minsay ti Ebanghelyo. No kung natin nga born again, data ti misteryo nga trabaho, iti Espiritu ti Dios, tinunag ti puso kung panunod tayo. So that is connected the second, insinak lang, tapno maawatan tayo. Under iti trabaho ti Santo Espiritu. Kuna na di John chapter 3, verse 3, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God, unless a man get na born again. Apa niya ba dito born again nga dito, pastor? Han nga religion niya eh. No, kung natin nga born again, he's referring no sino kadak kayo? Tihan nga trabaho ti Santo Espiritu nga maluktan ti puso kon panunot na. Nga may kanisuna ti biyag nga nagtao di ti Santo Espiritu nga maawatan na dagiti banag iti Dios. Kapusta na tay-tay ti spiritual, hanti maawatan dagiti spiritual nga banag ti Dios. Pag anong tayo nga di ay, hanti nga kan-kano. Dito nga rumwari iti importansya na kan patag na di born again. No apay nga naawatan nakitam iti minsay iti Ebanghelyo. Hanga gapusta fast learner ka o nalaing ka unay. Hanga gapusta bukon mo kami nagdengeg kang nagtugaw ka dita. Kay pinagtugaw ka dita no hanggang naborn again hamo maawatan ti sao ti Dios. Naawatan ti Ebanghelyo, naawatan ti mensahe, ti panakaisalakan, nakitam ti bagim, nakitam ti kinasanto ti Dios, nakitam nga ni Jesucristo ti mangisalakan among napay. That is because the proseso iti Santo Espiritu iti born again. He hath given you life. Inikan na kay tibiyag. Riniing na iti spiritual nga natay nga biyag mo. Inikan na ka iti angas nga makitam. Maawatam ti Ebanghelyo.
nga makitam iti panakaisalakan nga nagtaod lang kini Kristo. Iso nga kuna na exact malaksid nga magbunagan kayo. Haan nyo maawatan. Kapusta spiritually, you cannot see the things. You can never see the truth of the gospel. Hamo makita ti bagim, hamo makita ti kina-importansya na. Iti panakaisalakan. Panangkitam ti bagim, usto ka. A man who is born again had come to realize, ani, nagbasulak kayo ti sangwanan ni Diyos, nga kasapulak ni Diyos. Una na pa di verse 5, inulit naman ng Jesus answered, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water, that he born of water, han nga baptism man niya eh. Dahil one time nga dat nakidiskurso kanyak nga may isang ministro kat di water kanunga diya eh. Amin mo nga water, nga na di Genesis, amin nga water kat ladladawan iti baptism. No. The water nga being referred to it, kat Ephesians chapter 5, it is the water of the gospel of God. Kaya suti mang linis ka na tayo. Iti sao, iti apo, iti Ebanghelyo, iti Santo Ebanghelyo, iti ni Kristo Jesus. Nga isuti usaran, iti Santo Espiritu nga manglinis ka na tayo. Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter. Tatay, he cannot see. Itata, he cannot enter. Referring to ability. Nahan nga makaunag isunat, pagarayan iti Diyos. Sino? Kadagiti. Hanga na bunagen, awan ti galada. Ape nga nabaalam, nga naawatang, nakitam ti bagim, nakitam ti kaimportansya na ti panakaisalakan. Kanitata nakitam nga, halang mula nakita, nagsubmitar ka pa'y ti Ebanghelyo ti Diyos. Nagbabawi ka pa'y. Amog na pa'y. Gapus da ita iti trabaho ti Santo Espiritu. Gapus da ita di kunatay nga panakabunagyan. Nga ti produkto na iti bunagyan, katputpudno nga panagbabawi. Nga na panagtrabaho, iti Santo Espiritu nga ti tao, kat makita na iti bagina, nga tatan voluntaryo. Isunamutan. Nagsamitar iti Ebanghelyo, iti Diyos. Ebanghelyo ni Kristo Jesus. So diya iti kuna tayo. Diya ebidensya iti bunagyan. Nakitam ka di iti Ebanghelyo, naawatan. Nagpaituray ka rin, nagsubmitar ka iti Ebanghelyo. That is the evidence to being born again. Kung naman naisalakan ka, hamo mawatan ti Ebanghelyo, hamo ma-explain, ay imposible! Nga mabalin di jay. Nga mabalin na kunana nga naisalakan, hanamot ma-explikar ti Ebanghelyo. Imposible di jay. Mga ti may isang araw, naisalakan na, hanamot nga nagpasakop kini Kristo Jesus, agbibiyag mo't lata, ti bukbukol na. Nga mabalin. Awan ti ebidensya nga nalukatan ti kapanunutan. Awan iti ebidensya nga itinakam na kat nagsamitar iti Ebanghelyo ti Diyos. Awan ti panagpasakop iti apo. So naglagi pa niya diya. Di pang talo nga ebidensya is being born again. Di pang upat. Di ebidensya ti repentance and conversion. So, under mo lang dito yung second point tayo, minsinak lang, tapno for clarification ng lalawan, nga pagkitaan tayo niya. So, dagito iti makatulong ka dating ebidensya. Yung ebidensya, iti putpudno nga panagbabawi, kan nabalbaliwan nga biyag. 1 Thessalonians, chapter 1, kuna na jay, for our gospel, verse 5, iti Ebanghelyo, kat dinmanon ka na kayo, hanlang ay iti sao, gambaba iti panakabalin, iti Santo Espiritu, inusar na iti sao ti Diyos, nga naidanong ka na kayo, nga isuti nang itod ka na kayo, iti panakay sigurado, nga naisalakan kayo. Pagdanan di verse 9, kuna na jay, for they themselves show us what manner of entering in we had unto you, and how you turn to God from idols to serve the living and true God. Could you see? And how you turn to God from idols to serve the living and true God. Repentance is the turning away from sin and sulutan iti Diyos. Dating dayaw dagiti ti ribribulto, Diyosan, an anito, is espiritu, itatan, tinalikudan da dagijay, nagsirbida, iti pudpudno nga si bibiyag kan pudpudno nga Diyos. There is a repentance. There is a change of mind. Ti panangkita day, may salakan dati bagida. Tata nagbaliw. The repentance, a change of mind.
binaliwan ada ti panagbaliw nga ebidensya ti bunga ti Santo Espiritu kanyada. Panangkita da idi kat ustuda itatahan da kay mo usto. Panangkita da idi kat mayatahan gayam tata. Nakita da ti bagida managbasulak gayam makasapulak ti mangisalakan. Ti panangkita da idi ti mangisalakan kat dagiti anani ito kun rebribulto da itatan tinalak da ni Jesucristo nagsardeng da nga nagtalak dagitangan ani ito kun didisenda. Inbeleng da dagitang didisenda. Idi handang apat yun nga ni Jesucristo lang ti mangisalakan. Namtatan inanaida nga ni Jesucristo Jesus ti mangisalakan. Dagi basol da nga raramidan da idi. Ginura di jay. Nagbiag da. Ada ti makitam ti panagbiag nga nalinis tatan. A converted life. Kunang may nawat mo ni Kristo Jesus. Naminggana data. Awan pa ebidensya nga makitam nga nalawag. Nga nabalbaliwan ti biag mo. Kunari di sagada. Kamano itsi ay pamati. Adiit at uwasa ay pamati. Nga paisulit nga pamati. Sinsinan nga pamati di. Haan nga pudpudno nga adnay salakan dito nga tao. Nga awan ti ebidensya. Kung namidi nga ada ti basol mo, ingana ratakat itultuloy mo. At ang sawan, han mo ngayon babawi di nga basol mo. Ipudpudno nga nagbabawi, ada di pa nagtalikod na. So naglagi pun tayo di. Ada di ebidensya. Itibiyag. Sulit iti point di dyan. Kung nang manay salakan ka na, magbibiyag ka lata ti basol. Pakpakita na lang, anak na ka ti jablo. Ang apudpudno nga, nay salakan di. Awan ti ebidensya. Iti genuine repentance. Kan conversion. Dapat kumaaday ti nabalbaliwan iti panunot. Ti panangkitam ti bagim, ti panangkitam ti basol, ti panangkitam iti Diyos. Ada di nagbaliwan na. Haan nga perfecto nga 100%, adamot kuma 70% mat kuma. Since ada tayo ti lasag, adamot kuma timang kita, ti diferensya na. Namdiya kunang mapulos awan diferensya na, nga magbalin di. Ang kapudpud mo nga nagbabawi. So di sumarono, the evidence iti fruitful confession. That is the last. Ebidensya iti nabunga nga confession. Romans chapter 10 verse 9. Inaramit ko dito yung last, gapos tayo usually, nagpatingga tayo lang iti 10, timang mangag tayo tata, gala lang iti dito lang. Basta nawat mo, studihan kang agdadaw. Awan di 1, 2, 3, 4. Katoy ba kada kayo, incomplete kayo. No kasi masapol nga ada 1, 2, 3, 4 nga umuna mga hindi ay nga pagbatayan tayo kan pagchikapan tayo pudpuno ti pamati tayo. Dito number 5 inaramit ko nga alas kapusta nagpatingga nga ingganat ti lang ti kadwan. And dumapay nga pawasok hanggang magda-doubt. Nayat nag-doubt ta eksaminan tayo ti bagbagi tayo. Makita tayo no talaga nga pudpudno. Kunana iti chapter 10 verse 9 that if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus and shalt believe in your heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture saith, whosoever believeth in him shall not be ashamed. 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Dito is lesson. Kat ko man yan iti importansya na dito. Dito yung kuna tayo nga nabunga nga confession. Sino kada kayo tangan mang confess nga ni Jesus kat isuo kat apo. Haan nga na isalakan iso na. Dito pilang di first nga pangkitaan tayo nga initial nga naramit tayo. Nga bunga ti Santo Espiritu kada tayo. Di pa nang ipudnom, itingiwat mo, nga nagtao di ti puso, nga ni Jesucristo kat isul, di mangisalakan kan Diyos. Kat no sino ti mga rami di ay, mangipudno di ay. Ada ti biyang nanay. Namlaglagi pa nyo di ay, ada di kuna nga apo. Implying, ada di pa nang isuko iti biyang. Halaga di pa nang isuko iti dilak ng iwat. Kanaglaka lang nga surutan iti tao. Iya kararag iti sinner's prayer. Naglaka lang nga surutan na di na isurat di. Ti pangbatayan nga pudpudno iti confession iti maysa nga tao nga isuna kat pudpudno nga mawat kat di nagtao di ti puso na ibaga na tingiwat kuna iti sao ti Dios. Ada di panangadmitar na ti kinaapo ni Jesucristo. The Lordship ni Kristo.
Rumrumar ti sursuro tata nga kunada. Awatom tata ni Jesus sumarunon to jay lordship na. Istik jay. Kuna ti saw ti Dios. Ada jay confession kan jay lordship na nagsabay di ay. Di time nga inawat mo ni Christ Jesus. Ijay mo't lang ti time nga nagpasakop ka kanya na. Haan nga mabalin ako na uray sumarsarunon to jay lordship na. Tataawatom lang isuna. Haan nga mabalin ti putpudno nga confession nga makaisalakan nga pamati nga panangin confess iti basol kat dito eh. Jay chimpo nga nagtao di tingiwat nga nagapuy ti puso kan ada jay panagpasakop na ijay mat lang nga chimpo agpasakop ti biyag na ken Hesus Kristo. Ijay ti pangkita nga iti ebidensya. So ako na nga nabunga nga confession. Jay confession nga di jay nga pudpudno. Ada ti bunga na ebidensya iti panakaisalakan. Haan ko ay promote iti panakaisalakan ket trabaho. Ti promote ko rito ti panakaisalakan nga pudpudno ag bunga iti biyag nga nabalbaliwan. Haan nga mabalin nga kuno nga awan tinagbaliwan na ken nagdiferensya na. So dahil titikat kong adalan tayo kapsat. Kalpasan nga awatom ni Kristo Jesus in pudnom. Dumalang kayo muna. Jay ebidensya ti scripture. May kadwa. Kitam ti bagim ti inward nga evidence iti espiritu ti Diyos. Pangtalo jay ebidensya iti panakaborn again. Din malang kakadijay. Pangupat. Jay ebidensya iti repentance kan conversion. Makitam kadijay. Panglima. Kita mano talaga nga inpudno. Nagtao ti puso. Ngayon bagam tingiwat mo nga ni Kristo ti mangisalakan. Kan nagpasakop pa kanya na ijay nga timpo. So dagijay, iti-examinan nyo. Kitaan nyo ti biyagyo. No talaga nga pudpudno. Nga naisalakan kayo. God bless you. E niya po, iti mga iwan kada tayo. Habang agree-recover iti tangatang tayo. Iti surroundings tayo. Iti tudo. Kan naangap kan natudo. Nabasbasa nga. Manungal daw nga nagtutudo mat. Makahinanamot kumay ti daga. Ganuray dagiti kakayan tayo ti baba. Kat hanang madadal ti sanikuada jay. Kakapsat. Magaputi kabanbantayan tayo. Siyak. Kakapsat yung nga ni Williamson nga dikman. May isa nga mga kasaba iti apo.